Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Verán, pasen para salvar. Aduh tahu. Adik deh pom.
DGS, Deputy General Secretary, Abiri Sokolo Uno, Deputy General Secretary, Abusa. Bepani kwambili kubanja onse ofedwa ndiye kuti kuchibani bebesa Bambo Howard Kachibanda, kumpingo bebesa Deputy Secretary, General Secretary Abusa Ajay Kachibanda. Bepani vana wonse na dzukulu wonse anaonjeza bonso. Bepani kwambili ino atsogoleri ankoma ibungwe lonse lotsogolera akusanya sudi anzanu chifukwa inonso mwapedwa monga kwidwira asimayi wonse amene ali azikazi abusa. Tende kuti kupepeseni ndi abusa wonse. Bepani kwambiri makamaka ino abusa akaliza pano chifukwa mwambo onsewu muchitikira kuno anthu achoka kutali ngakhale kumudzi kwa machokero tipite koma mpingo mutsogolera ndiye. Kupepeseni kwambiri asaptiye matanda agogo athu mafumu wonse amene muli kuno. Ino amene mwalankhulira kubanja a Dennis Kalegere amati mwana wa abusa ngasina nachalera. Bepani IMP wathu kuno amfune Bepani, akansala Bepani. Tsolo mabepaniro asangati komani anti onse landirani Bepani. Kale tukula utili katakulabe wamasuku amewo tiliko wochepera amatiuza kuti makolo mulungu wachiwiri kamdamvapo kaya mdamvapo chichewa chakuti makolo mulungu wachiwiri. Ndiye
amayi athu wakhala ngati chitsanzo chooneka ndi maso. Kodi umulungu wachiwiri umatanthauzanji? Chifukwa vana, adzukulu, abusa aliyense ovomereza kuti amakhalapo nthawi zonse kuthandizira. Angakhale pakati pa usiku, kaya nkumpingo, kaya nkuzochitika za vana na adzukulu, amakhalapo. Ndi m'Baibulo muli dzina lina la Mulungu amene timpembedzayo, amati El Shammah, kutanthauza kuti Mulungu ali pomwepo. Mulungu amakhala poyo, kaya mpakati pa usiku, kaya dzuwa liwomba mtengo, kaya mpazabwino kapena mpazovuta. Mulungu uyo amafuna ife amene tamkhulupirira tichite reflect ngati galasi chikhalidwe chakecho. Ndipo amayi athu tiwalira lero, ngakhale tikukondwera mkulira kwathu chifukwa cha chiyembekezo chimene adatisiyira kuti tichikhulupirira nthano ayi. Chifukwa Mulungu alipo. Mulungu alipo, anthu ophunzira awa chifukwa simaphunziro akusa okha anthuwa. Ngakhale akusaka chipanda anatchula aja adaphunzira zambiri, zina zokhudza mamangidwe, kaya kuti architecture pa Chingerezi. Chifukwa chake timati mwawokha sikutangokuta qualify kukhala board chair, koma chifukwa chakuti mamaphunziro wawonso amene makolo ngati awa amachita invest ndi munthu wodziwa. Ndiye anthu ophunzirawa kuzausa akamalankhula za chauta wopezeka paliponse amakhalanso m'mawu awo akuluakulu. Anchitika muja achitira madokotala oti akalemba sungawerenge. Muja achitira maloya kuti akanena kukoti sungamvetse. Ndiye ophunzirawa amalankhulaso zina zikulu sungazimvetse. Koma kupezeka kwa Mulungu ine ndakumvetsa tsiku lina, chifukwa angakhale pamene saonetsa kuti alipo, ndipo anthu nkuwantasa, koma tsiku lina amavumbuluka. Zimakhala ngati muja timakhalira mwina atutonola chimanga, ndiye kakukolola kumene pamutu wamapesi uja mwina panali china choopsa chinalipo nthawi yonse makolola muja, koma nthawi zina chimavumbuluka. Ndiye tsopano mtima uthuthumira, koma kuti nthawi yonse makolola ija chinalipo mpacha. Tere wina munthu kwanti chakuti kuona wanthu udzuka uyakuthalathala sirufuna kukamba za njoka ayi, koma ulangotchula. Ngakhale nalipo mwepo nthawi yonse nalipo, anthu amathuthumira chifukwa zaonekane maso. Chifukwa chakuti atatikomera mtima kuti makolo athu akhale choonekane maso.
tizuwa pachauta tikamalipekeza makolo tikamauka makolo akamalilangiza kolowa ndizochita ndipo makolo wanga adapita koma abusa achipanda amene adatsogola kale lero amayi walondola makolo athu amene adagwirapo ntchito pang'ono pa nthawi kochepa ndi azikusala amatilangiza kuti chikhalidwe chimaposa kudziwika ndipo yawo atisiyira chitsanzo chabwino mmene tili kupepesa nonsenu chifukwa tulapo chipaniko sinnawatchule chifukwa nawayimirira ndiye kupepesako tikupepesana tonse koma monga anatchulira ndi wapomereza pano ife kuchipale tachoka chifukwa ngati amatitumikira bwinobwino tikudziwa kumene amatenga nzeru koma tiye tipemphererane wina ndi mnzake alipo chakuti amamva mapemphero tikulira kwa ana ake Ambuye akudalitseni nonse pepani. Pepani tsogoleri wa dziko lino wopuma ndipo ayi ifeyo tatothozedwa chifukwa cha mawu okuyati. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.